masan, Zillai Official YouTube Channel entute zosia chibai. Kei ka hile Lalthuisang, tuni i kihoulimna ding uh host ka hi. Tuni hun a i kihoulimpi ding uh ahile nungak Alicia Neilianching, 2019 Manipur University Sociology Department ah MA gold medalist ahi. Tuni Alicia'n hun man tam tak zillaite'n chialna ngaikhawk in ei hung sukpi tin piak ah kipâk um i sa tak zet a. Entute zosia'n Alicia Neilianching hi kua hem ti helo ding hiu a, masapen in ama hun vak pia tiu. A masan zillaite chung in zia gual hun pha lei siampiak ziak un la kiang kipâk thu ka gen hi. Kei ka hile Alicia Neilianching ka hi, ka pa min ahile Hauneilal, ka nu min ahile Kimneiting. Tulai tak hi Compound veng in ka chêng u. Hilele ka khua chu Munpi ahi, Henglep Sub-Division a maw, Churachandpur. Unau hi paguk ka hiu a, pasal pali le numei pali, kei hi a pangana ka hi. Ahileh la pian kum, la date of birth la hung gen piak thei dia tu? Date of birth, 20th April 1996 ahi, kum 23 ahi. Kipâk um a, Alicia'n a chanchin ei hung gen chian piak ta, i hetchian zawk sêmna ding un, ama hi Munpi hausa Pu Hauneilal chanu pathumna ahi. A ban in chia tin, Alicia, la educational background le hung gen piak thei diam? Ka lekha simna hi chomkim in hung gen zing ka tin. Class 10 tawh class 12 hi St. Paul's Institute, Churachandpur ah ka zo a. Rayburn College in BA Sociology Honours in ka zo a. Masters hi Manipur University in ka zo hi. Kipâk um a, zia gual dinmun sâng tak, lawtinna sâng tak la hung chan hi lekha thiam thei tak la hi ti a kihe. Class 10 a pat BA tiang hi bang gual dinmun tiang in lawtinna la hung chang to em? Pathian jal in class 10 chu first division in ka zo a. Class 12 le first ahi. BA a khan chu MU nuai a kha rank 2 in ka hung pang hi. Kipâk um ma ma e. Aleh Alicia, la resultte chu hoi ma ma, kipâk um khop mai a. Bang gual in pan la la em, la lekha simna, hun la piak dan, la panlâk dante hi hetna um ma ma zing, zillaite'n zillai a la lâk sawn thei ding un ei gen piak thei diam? Class 10 tiang ah khan chu lekha simna lam hi ka la ngaisak bêk bêk pua. Hilele ka nu leh pa hin lekha simna lam hi a ngaikhawk ma ma a. Amau doisakna leh pauchapna jal in awl awl in kei le pan ka hung la thak a. Class 12 leh BA tawh tuchung MA tiang ah hin masawnna ka hung nei hi. Kipâk um a, tu'hin class 10 a pat MA tiang hi improvement hoi tak la nei ti kihe, kipâk um a. La lekha sim dan tângpi, pan la hung lâk to dan nei gen piak thei diam? Ka lekha sim dan hi a tângpi a gen ding ah chun, lekha sawtpipi sim chi chu ka hi pua. Hilele, a diak in zingkâl tha hi maw, lekha ka sim ut a. Lekha chu sawtpi sim lo hilele, chomcha sung dakkal 1 ahiloleh dakkal 2 sung chu lunglut tak ah sim da le chu maw, sawtpi sim sâng kha lunglut tak ah sim kha phachuam zaw. Ti chu ahi a tângpi ka sim dan chu. Ahileh chu, zillaite'n le lekha i sim vang lak ah lunglut tak ah lekha sim poimaw ti ahi chu maw. Lunglut a sim lo chu a phatchuamna um dik lo, hun ki waste mai mai. Dakkal 2 sâng a tam zaw la sim le chun zia gual sâng in tung sâng zaw mai thei le chu ma um dan chu. Ahi, tawm la se la lekha sim chu tunung la ngaitua thak le, zia gual la lekha simna hun la la piak kha la lungkim e? Ka lung chu a kim zo talo puai. A ziak chu, nicheng a le kisim zo lo intin maw, exam lai le chu a dik ah ha pan chu a ngai tho ahinle, a poimaw pen kha, nicheng kha awl awl a kha sim to zel kha a poimaw a, exam phat leh a bailamna ding a kha maw. A umdan chu, lekha i ha sim, lekha chu la sim dan chu neukhat chu hawm thaw tawm sala nei chu maw. MA la sim sung ahi MU hostel ah um nei chu maw. Hostel ah um kawm ah lekha sim hi bang gual hem, a lawk em ahiloleh pan la lâk dan tângpi ding gen piak thei di? Lekha sim a ding ah chu a dik ah MA hi phat leh hostel ah um chu pha ka sa pen a, a zik chu in ah i um leh lekha simna tawh thil dang dang kikop a haksa maw. Hostel ah i um leh chu full time ah kha lekha chauh chauh kha buaipi thei ahi. Ti chu hostel ah um chu hoi ka sa. Nu leh pate'n hung support zo kipak um ma ma zing a. Nu leh pate'n a support zo lo tampite hostel ah um zo lo le um ding hi. Ziate hi bang gual in pan la leu a pha diam? Hostel ah um zo lo tâk le le in a pat sim le mi a tam tho a. Zia kha in a pat kha le hoi tak ah i hun manage thiam le maw, thil dang dang tawh le kop thei tho ahi. Hostel um lo a le time management, time management i thiam ah, hostel um puai ti ah va ngaisiat ding di chu hi diak lo maw. Kipak um khop mai. Ahileh maban bang tup la nei em, zia gual lawtinna sâng hung chan nung hin bang lunggel la nei em, tup la tup le le ngim, hung gen piak thei diam? Tup le ngim hi ka neu pat in tup le ngim hi a chuam chuam ka nei sek a. Mi gual ah va ambitious talu chu ka la hi pua maw. Hilele i gen sa gual ah class 12 leh BA leh MA ding ah awl awl ah ka hung kalsâng ahi ziak ahi, academic line lam ahi, lawtinna ka hung chan ziak ahi maw. Kei le maban ah chu zia lam ahi chi ut chu ka hi. Maban ah le research haw a lo leh lekha simna hi ka sunzawm ut. Kipak um khop mai a. Ahileh doctorate degree, doctorate degree ka ti, gold medalist la hung mu, la medal mu chungchâng hi zillaite het thei dingin bang gual medal a hem tite a detail deu in hung gen piak thei diam? Gold medal hi a chi chuam chuam um a, department zosia ah chun Governor's Gold Medal hi ahi a common pen chu a zaw leh. Gold medal hi department zosia hi kibang pua. Keu department ah chun Hidangmayum Gaurakrishna Sharma Memorial Gold Medal kiti pen chu hi maw. Zia chu tawh gold medal, Governor's Gold Medal chu ahi ka mu chu. Ahileh ei mi zillai gold medal mu dang khau e, tu kum khel lo in le? Tu kum ah hin chu result le pawt kim nai pua, ka he nai pua, hilele ningkum ah khan chu Economics tawh Hindi department ah kha mi pani um e. Kipak um khop mai a. Tu kum, kum bul lam ah kha Zillai Official YouTube channel hi i siam pan ahi, interview amau le a la kinei lo ahi. Tu kum ahi maw, amau le kiholimpi le chu nop um khop mai a. Kipak um a, la kiman dan le la hung gen a. Kochuam leh khawtâng thil maw, YVA vel hita hen la, la ha kiman, la kimatna um tho ahilo leh pan le hina portfolio ti vel la puk thâk um kha em? Kochuam lam ah chun BA chan kha chu ka la hi mang tho a. In a um ka hi ziak a khan la pawl bêk in le ka pang ahilele committee member ti haw chu ka hi kha nai pua. Bik in le chu active talu chu ka hi pua hile chu ka la active tho a maw. School lam ah hin EU, Evangelical Union, zia ah hin post ka la nei a. BA kai lai khan, zia hin kum khat sung third year ka hi lai khan ka la kiha involve ziak a khan, bank sung a lo leh social life khan le chu khuti lawm lawm in ka la active zaw pua, involvement chuam chuam ka la nei ziak a kha maw. Ka doi gual in chu involvement, ka doi gual in chu ka la kimang zo, kimang zo lo ma. Kipak um him him. Mi khenkhat in lekha sim u leh a lekha sim bep concentrate ding, nungak tangval mawpuakna dawl khawtâng hita hen lang, siatni phatnite hita hen lang, ngaikhawk zo lo tampi um u. Zia gual dinmun chu um thei ahi a, zia chu nang chu dan la gen gual anti social la hilo dan, lekha sim kawm ah le pan la lâk dan ngaitha. Tulai zillaite hin zia lamkai hi bangtin pan la leu, tu dan la gen gual time management chu hi thona chu, time management khel lam ah hin ngaikhawk zo lo le ki um tho a, bang gual ngaidan la nem tei, thuvaithâk nop la nei? Etsakna'n, lekha sim, lekha sim leh lekha concentrate ding. Nungak tangval in zaw la bawl dite le ngaikhawk zo lo tampi um u maw. Zite hi bang gual lunggel la nei em a? Zia lam ah chu ahileh, society hileh kochuam hileh maw, leaderte hin mawpuakna lian tak nei ka sa. Chapangte chu i pui dan dan ahi maw. Individual mihing, eima hin le chu a tam zaw hi chu kinga mai thei hile le, first pen a kha leaderte'n encourage zo maw. Leaderte'n hoi tak ah ma pui zo nak leh chu, chapangte kha le hung lunglut tho dingin ka gingcha. Ahileh lawtinna la channa chung ah hin la nu leh pa le mawpuakna nasa tak a nei ui ti kila. Nu leh pate'n bang gual support a hung piu e, bang gual in a hung tawsawt u em, lei genpiak thei diam? Ka nu leh pa hin ei la support ma ma, ka unau hin le ka simna hin, sum haw le haksatna haw um le le maw, lekha simna hi first priority a la piu a. Haksa thim le le ka unau hin school ka doinau hin, a hung kaisak chi tu, BA, MA tiang hi bangma thun lo a maw, a hung support zing u. Zia hin ka nu leh pa chung in le ka kipâk ma ma hi. La lekha sim hun sung ah haksatna la tuak khâk, tu tiang ah le hetmil lo ti mai ti, a lungthim ah um, lungthim natna khat, ahiloleh teacherte pat hem, lawi leh paite pat hem, ahiloleh nang lekha simna lam ah la ha pan zaw lo ziak a hem, nei ngei ding ka hung gingcha. Zia gual a chu la nei khâk um em? La nei khâk ahileh bangti la hung overcome maw, zia kha bangti la hung zaw thâk? Zia leh gen di la nei em, la in genpiak thei di la nei khâk e. Haksatna chu mi zosia'n a tuak ahi maw. A chuam chuam chu a la um tho a, a diakin insung ti vel ahi maw. Lekha simna hi environment hoi deu hi poimaw maw. Lekha simna hi kitup deu hi chu ka la nei talo pua, a zaw leh ei society chu numei hi ziak a chu insung family hi, thil insung na hi tawh kikap hi maw. Sep leh bawl di chuam chuam ka ma. BA ka hi lai vang kha, lekha simna ding hun hi kihawmthawm ma ma ding a. Zia kha haksatna chu ka tuak tho a, hilele haksatna haw kha kisukthâk dan a mat lo a maw. Haksatna ziak a kha ka ha pan zaw ti di hi mai. Haksatna ziak a khan a la kilungke leh chu zia tiang kitung lo di hi maw. Haksatna ziak a kha pauchapna tawh a la pang a. Kipak um a. Dan ei gen kha sunzawm kit hin gold medalist la hung hi, la het a hin bang gual reaction, bang gual lungthim kipâkna maw, bang gual hung suk kha em? Lei genpiak thei diam? Gold medalist ti hi result a hung suak a khan, kei le fourth sem a kha, first to second a khan le ka la top a, hilele third a khan ka niam a. Fourth hile bawl hoi ka kisa pua, ziaziak khan ka lau ma ma zing a. Gold medalist hi a bul ka kai til khan ka la tup pua, hilele a first a khan top ka hung hi a khan, kei le kingamna maw ka hung nei thak a, a zaw leh ka pa hin gold medalist hi hi ei la doisak ma ma. Zia kha kei khan mu lo leng ka pa kha da ma ma di hi. Ka hung mu khan ama le kipâk ma ma zia chu, ka nu leh pate kipâk kha maw. Zia chu kipâkna pen. Kipâk um ma ma. Ahileh sociology bang ziak ah la la tel a hem, ti leng genpiak thei di, bang opportunity, zia subject tungtawn a hin bang gual future ahiloleh bang gual malam thil ding ah kinepna ti mai din maw, career ei piak theite, zillai tia ding gen a ni em? Sociology subject hi class 11 a pat kha ka la la pan a. Ka lâk a pat in ka hung lunglut ngal a. Ziaziak a khan BA leh MA le honours in ka la la zom a. Zia subject hi a tângpi chun society hi thil hup zosia hi kisim ahi mai a. Mihing, human relations ma, human leh individual leh society kikâl leh thil zosia kicover hi, politics hileh religion, economy hileh a vek a hin kicover a. Zia chu society hetna ding hinle a hoi ma ma. Social problems, thil chuam chuam, society a problems haw um phat leh le, hoi tak ah analyse di dan maw, hetchian leh solve di dan hile a kiha sim a. Zia hi subject hoi ka sa, hile le social science lak ah hin a thak lam ahi. Mi hinle a ha het nai pua a, huti lawm lam ah popular zo nai pua. Hile le tulai chun a poimaw dan a kihe tho ta. UPSC vel hinle most opted vel, optional subject ma, a hung hi ta. Zia chu zillaite â ding ah le, zia hi subject lunglut tak, lunglut um tak ahi ti ka gen u. Ahileh practical work ti vel a tam em la zil un, sociology subject base in? Practical work hi chu university dungzui le hintin, keu a hin chu a um bêk bêk pua ka ti gual in, MU ah hinle a ki introduce na sawt nai pua. 2013 hem a kha ki introduce pan ahi, zia ka hi facilities haw, teachers haw hin a maw, hoi tak in department dangte in a um zo nai pua. Field work ti haw chu kum cheng in a um sek a, hile thil dang talu, activities chu um talo nailo. A châng leh field work tawh seminar ti haw chu ahi mai. Science tawh te dingin chu expensive lo mai thei maw, sen vel. Science tawh te ah chu neukhat chu a tawm zaw. Subject dang him him tawh maw. Ahileh zillaite hin sociology subject offer la leu ti la doisak him him e nang zilna pat in? Ken chu i lunglutna subject kha lâk di hi mai a maw. Mi lâk lâk kha va mawk lâk lo di. Class 11 vel a pat chu history, pol science ti subject chuam chuam hi ki introduce ahi ta. Zia kha kihe ta ding ahi, zia chu maban ah chu ei bang gual i lunglut hem, i lâk lo leh chu i lunglut le kihe nailo di maw, zia zia ka kha. Lunglutna chipi. Ahileh class 11 a kha nang chu sociology la lunglut ngal ti le he, bang gual a la study a, zia gual lunglutna chu la hung le, ahiloleh nu leh pate'n pressure hung pi zia gual a lâk zing maw, ahiloleh nangma own a maw, nangma pat a decision la siam he? Chu a thiang tak in gen mai ka. Class 11 a khan option hi a tam pua. Pol science, history, economics kha chu compulsory hi. Optional a khan geography tawh sociology chau hi a um a. Ken le ka la he kha nai pua hile le, geography kha, geography sâng a kha ka la doi zawk zia ka kha ka la mawk lâk hi maw. Hile le ka lâk kha ka kisik pua, ka la, ka hung doi tawh. Bawl fu ma ma, ma bawl doi. Ahileh lekha sim lam kai hilo, thil dang a la tuina lam, sangang hobbies, interest ti te maw, la nei leh hung gen piak thei diam? Lekha sim tilo hi chu music lam hile ka lunglut ma ma. La sak chu ka thiam pua ma hile le, la lam hi ka lunglut a. A zaw leh sports, a diak in badminton ti helo hi ka neu pat in ka la thanuam a. Hile le chu ka la chi zompi pua. Lekha sim nam chau hi ei pua, thil chuam chuam hin ka lunglut a. Sports hile, music hile, arts lam ti, sketching ti haw vai le ka lunglut. Ahileh pet ti le hin maw, mengcha uicha ti le gan hing ti mai ti, i nei vâkte la doi tho e? Gan hing hi ka doi, uicha tawh mengcha hi ka doi dan kibang chet. Ka tel di ka he pua. A panin ka doi gel gel. Mi tamtak lekha a sim lai u, koppi nei a lungtup uh a tun di chan a tung lo tampi um u. Nang chu MA tiang a tak in a chai thei, gold medalist le la hung hi. Bang ziak he, a hung hel um lo ding chu gingcha pua maw, bang gual in tak kâl kha la la hei tuak zel em ti gen leng gen piak thei di. Lekha sim lai chu koppi neilo kei chu ahi pua. Nei di chu pha ka sa maw. Hile le, a si leh a pha a um a, zia kha hetkhen a ngai a. I hun kha lekha simna ngaisak lo zen a, zia haw lam va buaipi di kha chu a pha pua. Zaw leh relationship hile, healthy leh healthy lo um a. Chu kei a chu a la pha vek hi ka tina hilo maw, hilele mistakes tampi le chu ka la bawl a. A nei kha la ta chu maw, dan chu. Um hel chu um kha ma ma dan in ta chu maw. Hilele ziate kha overcome zel maw. Zia kha a phalo i la nei khâk le chu a la um mai thei. Hilele zia pat a kha lesson tampi learn ding um a, relationship chungchâng a hin le. Zia kha awl awl ah kinaw lo a maw. Awl awl a lekha sim tawh, patience kinaw lo ah, awl awl a nga. Nga kha poimaw maw. Chu poimaw. Kipak um a, tu hi a ban in chi tin, MA la la hung chai ta, tu'in maban ah kawppi ding nei ding hile chun bang gual mi la doi e? Personal talua em le? Pasal doi dan chu ahileh, a tângpi in hung gen pet in, a bul ah chu Pathian he di maw. Pathian he di ka ti chu, lungthim, Pathian hetna kha mawk bikna mawk active haw chu ka tina hilo le, lungthim kichian tak nei di, spirituality lam kai hi kichian di a zaw le, lungthim hi conservative talo lo di, broad minded deu a zaw le, a dang chu mi hethiam le Lekha thiam, lekha thiam chu la doi ma. Lekha thiamna lam kai le la pasal doi dan chu bang lekha thiam ti chu, lekha thiam khel khel lo le, ama line ah a lunglutna a chipina lekha lam khel khel ah va thiam di ti chu le ka hi dik pua. Sports lam hile dan a gen di kha, amau line ah kha maw, lunglutna nei deu line khat ah kha thiamna nei le chu zia chu doi um. A zaw leh ei tawh kigual deu, a ziak chu lungthim kibatpi deu a ngai a. Tu a kum haw bang kikhe talua ahilo leh, i generation ti le he, i khang, i khang kha, i khang kha kibat lo le ngaidan kha le a haksa. I khang kha a kum khel khel chu kibang lo mai thei hile, a khang kha tu bang etsakna chu classmate te haw gual a maw, i khang kha i ngaidan kibatpi deu, zia chu hileh zia cheng chu hi mai. Mêl lam pang hi la, a ngo deu la doi, la vom deu la doi? A mêl chu, mêl hin thu pu pu i chu maw. Mêl chu first impression ahi le le, zia zaw lam chu le mêl hi a poimaw bêk ta pua. Mêl sâng hi personality leh character haw kha poimaw ka sa zaw a zaw leh, a mêl lam bang gen ding ah chu kei chu sâng lo hi maw. Neu khat chu sâng deu, a ngo leh vom lam pang chu hawm lo. A lungthim sâng chu a height chu poimaw. A mêl sâng hi lungthim hi ka ngai poimaw. Mêl chung chu i chi di hi maw. A pha e, kipak um khop mai. A leh mi khenkhat in Alicia in hung heu a, mi khenkhat in Ching a hung tiu maw, Neilianching ahile min thum hi. Tak kâl hi confuse di len mi buai lak lak un ka he. Bang ziak e zia kuan bang zawk hi mang in a hung ko mun u e? Class 9 ka hi khan registration in Alicia chau ka la zik kha, kei mistake ahi maw. Ka min ziaziak a khan Alicia hi ka chipi ngai intin ziaziak a chu, biakin lam ahi chu Ching ngen, ka min tak ngen hi ka mang a. Hilele mi hetthiam ding ah chu ka min tak chu Alicia Neilianching ahi. Kipak um. Ahileh class 10, 12 tawh BA lam ah la mark sheet ti mai din la percentage vel la recall bêk thei e, la hung genpiak thei le kha. Class 10 a pat na? 10 a kha chu 70.3 in ka he. Het hilo leh class 12 a khan 90% ka mu. BA a khan 63.8. MA a hin chu percent chu ka vak he chet ta pua, a grading system hi maw, a grade point a chun 7.68 ka mu. Out of 10. Kipak um khop mai. Ahileh, zillaite â ding ah thu vaithâk nop la nei a um ei chun genpiak chun maw. Zillaite kiang ah i vak gen u chu ahileh, tulai khawvel hin lekha simna hi poimaw pen ahi. Lekha hetlo hi chu a haksa ma ma zing a. Lekha hi ngai poimaw a, zaw leh lekha chau chau hi focus di chule ka ti dik u. All round development hi maw poimaw ka sa. Lekha chau ngaisak a, spirituality lam kha le ngaikhawk tho a pha. A zaw leh social activities haw hileh, a zaw leh field chuam chuam a maw, sports lam hileh, thil chuam chuam, music lam hileh i lunglutna kha chipi kha poimaw ka sa. Mi zosia'n lekha a sim man a, lekha kha a ban ban ahi, mawk sim di tina hilo maw, ei lunglutna i tupna pen kha chipi hi pha ka sa. I line a lunglut hin maw. Alicia, la hun man tamtak zillaite â dingin la hun pidok kipak um ma ma zing a. I holimna chu tak chan chun chai ding hitin. Tuni hin kipak um tak mai in Alicia in a hun man tamtak zillaite â dingin hung pedok a, ama chung in zillai zosia sâng kipak thu gen a. Zia gual nungak zillai member suan kisuanpi um tak i neiteu hi kipak um i sa ma ma zing a. Zillai zosiate thasâng in maban a lawtinna sângpi hun chang ah zillaite etton um hi zel dingin doisakna i la mai. Hi, Zillai Official YouTube channel hi a la like, subscribe in share chiat hitiu.